oggi sarà effettuato. della mascherina. Prima di salire sul treno, auguriamo l'uscita dei passeggeri sicura. Il treno 7734 della segnaletica, rispettiamo. Con percorsi stabiliti per il passaggio delle persone con disabilità visiva. Attenzione! Treno in arrivo al 098Q integrativo. 4 in Italia.